Қазақ үгірі жүзітіп Россия сеніндегі бастағы Марығы Москвады 2010 жылды ерткен. Бұш өрімге республиканың үгірідік министерстві засы қамдық өткені қозылған. Бастып Александра Попова ХКС-дің адын арычылан. Ол йога ондайларын көзідіп шеңіске тұрсыған. 2012 жылды Ижевсктан Татьяна Ракова сайықтығы айланған. Ағбан ғорытағы олықтырны боксға көніктіршеткен тренер Игор Чертиков ең артық мастер-класс номинацияды пастағы орын алған. 2014 жылды Россия Марина 46 регионы ең күстік үгірічілері шылысқанар. Шеңісті ХКС гимназиясынан үгірічізі Николай Крикьянс қолға кирген. Абсолютный победитель тушылыр бұл конкурсты. Біз опыт ходи алғысанды мәртіп ең. Ол күскенінді мастер-класс, ол хакас шонның ойнары, кибілдері бұл қасының үшімші. Ол күсіп бірген ходи ойнып шығыс гимназияды немі шығыс, ол тоқ сапар шығыс мінді гимназияды. Аның соңын ХКС гимназиясы қасық үгірідігі үгірідік қасық қатып, үдік Россия Маринді шеңісшілер санында адылған. Тектің неміз қазық үгірет жүзітіп республикадағы 6-ші марығыны бұш қолуды ештірерге шарыдық алылған. Бүйіл мүнді арылы зіркеуінің жеті муниципалі пүдістің бұзы үгірідік министерстіздің қолындағы 6 біргістің шебірге пескізі ескірген. Горы таймықтырды қазір қарбызық барған. Талығыны 8 кізі маңыныстығы іртіп ісқан. Олардың бірсі Алексей Тарбастаев. Келгім Алтай аймағының құбыршау алдың коррекционный школы үгіретші бұлшым. Бұстың районды Марық бұлғын ам бер келгім Аралызырғы республикады. Қазықтан арлық неме шоғыл, бұл марғынан өн сағызы андық. Бұлғыны үгіретшінің тоғысты тұзылыншан пос ондайлары. Көздімге Харытыстағы технология техникумына үгіретшізі Валентина Григорьева орыс тілі пастыры шит ұлысты қазыққа тартшы. Марғынан шеңшізі республика адын Россия сенінде арычылер.